Wel, Elen Roberts dwi'n gweithio mewn yr amgueddfa lechi, a chydig flynyddoedd yn ôl, nes i gael profiad o mam oedd yn dechrau diodda hefo dementia ar ôl cael stroke, a sylweddoli gyn lleiad oedd na yn y Gymraeg i gefnogi y siwrna yna mewn ffordd 'lly. Felly ar ôl stroke oedd rhaid i mam fynd i gartra Rhos ym Malltraeth, oedd yn gartra bendigedig a'r gofal gorau posib. Ond un o'r pethau cynta oedden nhw eisiau wneud wrth gwrs pan ath hi fewn i'r cartra oedd dod i nabod hi'n well. A wrth gwrs drwy sgwrsio efo ni oedden nhw'n cael hyn a hyn o wybodaeth, ond oedd gennyn nhw lyfryn i ni lenwi hefo mam er mwyn gael gwybod am ei gorffennol hi, am ei phlentyndod hi, am ei theulu hi ag ati. Ond wrth gwrs yn Saesneg oedd y llyfr yma, ac o'n i'n methu dychmygu llenwi y llyfr yma, neu dechrau hyd yn oed gofyn y cwestiynau i mam yn Saesneg, oherwydd na Cymraeg oedd yn iaith naturiol ni, a ni'n methu meddwl am siarad am ei hanes hi drwy gyfrwng unrhyw iaith heblaw am y Gymraeg. Felly dyma mynd ati i chwilio am unrhyw adnoddau. Mi oedd na rywfaint adnoddau ar y we ag ati, ond mi oedd na lyfrau reit neis yn y Saesneg, ac o'n i'n meddwl, sa'n neis eich meddwl am wneud yn Cymraeg, ac mi oedd Ann yn Rhos yn gefnogol iawn i'r syniad. A dyma ddechrau arni wedyn, jyst tynnu syniadau at ei gilydd, a meddwl be fysa mam yn licio rannu hefo fi, ac eich be swn i'n licio rannu fy mhlant. Dwi'n meddwl mi nath o ehangu rhywbeth llawer iawn mwy na just be oeddwn i eisiau bod gen mam, ond oedd o'n rhywbeth i rywun foed i wneud hefyd yn rhyw gofnodi a cael sgyrsiau ynglyn â mhlentyndod fy hun hefyd. Felly oedd o'n rhywbeth pleserus iawn i wneud, a bod yn onest. Mewn ffordd, jyst meddwl, wel, ia, sut mae rhywun yn dod i nabod person a'i yn y dechreuad. Yn amlwg, da ni'n cychwyn y llyfr yma mewn ffordd yn y dechreuad hefo i henwa nhw, hefo hanes i geni nhw. A dwi'n meddwl, o'r llyfrau Saesneg oedden ni wedi weld, oedden nhw'n eitha ffeithiol, enw, dyddiad geni ag ati. A weithiau dydy dyddiad geni ddim yn rhywbeth sy'n dod yn hawdd i rywun. Ella, da chi'n gorfod mynd i chwilio amdano fo, hyd yn oed os na un i chi yn dio unwaith da chi yn dechrau eich byw fod dementia chi. Ond pethau fel i henwa nhw, enw mam oedd Ann Grace Jones. Wel, Nancy oedd pawb yn galw hi. Felly, dwi'n meddwl bod pethau fel yna, bod chi'n gofyn y cwestiwn, wel, ydych chi'n cael eich galw'n rhywbeth arall oherwydd eich bod chi'n cael eich galw ar ôl eich nain neu beth bynnag. So mae straeon hyd yn oed yn gefndir yr enw'n enwedig ystalwm, dwi'n meddwl. Felly, wnaethon ni gychwyn yn dechrau bywyd rhywun wedyn, mae yna ddipyn o dudalennau yn sôn amdan blentyndod, a mae yna le i bobl roi llun ohonyn nhw fel babi os oes gennyn nhw. Ond o'n i'n trio meddwl hefyd amdan beth sydd yn cychwyn sgwrs hefo be oedd yn cychwyn sgwrs efo mam. Ella oedd o'n anodd iawn i ofyn ddi beth wedi cael ei ginio, o ddim yn cofio eich beth wedi cael ei ginio, ac eich oedd hi'n ffwndro dipyn, oedd hi'n meddwl bod hi wedi bod allan yn gwneud i gwallt, a doedd hi ddim yn aml iawn. Ac o honno'n gallu bod yn sgwrs eitha rhwystredig iddi hi a finna, ond munud oedden ni'n dechrau sôn am Bro Mebyd, munud oedden ni'n dechrau sôn am beth oedd hi'n gofio, munud oedden ni'n dechrau sôn am y canu oedd hi'n neud ag ati, ac yna lot o ganu yn y cartre. Oedd y sgwrs yn mynd yn hynod positif, doedd yn mynd yn sgwrs negyddol ynglyn â be oedd hi ddim yn gofio, oedd yn sgwrs andros o gynnes ynglyn â be oedd hi yn gofio. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig bod ni'n mynd ar ôl be da ni yn fwynhau i wneud yn hytrach na bod ni'n mynnu o be nes di heddiw. A dyna di'r peth naturiol i ni ofyn i'n gilydd, da chi bod, rwan, eich yn enwedig i blant ysgol ag ati be nes di heddiw. Ond mae yna rhywbeth reit, fatha rhyw interrogation ynglyn â hynna, dwi'n meddwl. Wedyn, oedd o'n gwneud ti'n anghyffyrddus. Felly, mynd lawr y lôn lle oedd hi yn gyffyrddus siarad amdani gorffennol lle. Felly, wrth gwrs, oedd eisiau dipyn o lyniau ar gyfer y llyfr. Mi welwch chi ddau lun yn fan hyn sydd wedi cael ei tynnu yn y tŷ yma. Felly, ni'n lwcus iawn o gael cefnogaeth yr amgueddfa i gael tynnu lluniau yn y tai. Sgynnon ni'n lluniau o'r caban, ond mi welwch chi lun bendigedig o'r llofft sydd yn tŷ'r 60au yma yn yr amgueddfa. Felly, ffotograffydd lleol Christina Benholzer wedi gwneud job dda ofnadwy o gael lluniau reit atmosfferig, dwi'n meddwl. Chybod, fysa nhw'n gallu bod yn loft yn unrhyw le, ond mae'n brompt i ddechrau sôn amdan unwaith eto cwestiwn fel sut loft o gen ti fel plentyn, a fyswch chi'n gallu sgwrsio am yn hir iawn ynglyn â rhywbeth fel yna. Felly dwi'n meddwl na dyna welon nhw yn y cartra oedd bod ella un cwestiwn yn arwain at sgwrs hirfaeth, a dwi'n meddwl na'r unig beth dwi'n resynu di na mond rhyw chydig linella sgynnoch chi sgwennu fan hyn, ond mae yna ofod i chi sticio lluniau, sticio pethau lawr, glynu pethau fel liciwch chi yn efo chi. Mae'r llun yma hefyd
Dwi'n ffod iawn o'r llun yma, achos hwn di'n hedi fi fel plentyn. A dyma fi fy merch i yn gorfod yn y gwely fyny grisia. Gysyn ni hyd yn oed ganiatad, fi'n y ceradur chwarae teg i fi gael gorfod yn y gwely, ond dwi'n meddwl pethau fatha trysora plentyndod a tegana o'r plentyndod unwaith eto yn bethau sydd yn codi sgwrs rili difyr rhyngthyn ni lle. Mae dydd Sul i fi, dwi wedi gofyn i bobl ddisgrifio dydd Sul, achos oedd dydd Sul yn diwrnod andros o bwysig yn sicr yn hanes fy mam o ran nhw'n mynd i capal dair gwaith y Sul. A dwi'n cofio, dwi'n cael mynd allan i chwarae ar dydd Sul, ella bod hwnna'n rhywbeth sydd wedi mynd heibio erbyn hyn, ond dwi'n cofio yna batrwm gwahanol. A dwi'n meddwl bod yna batrwm gwahanol i dydd Sul hyd heddiw adra efo ni yn sicr. Felly, dwi'n meddwl bod y profiad Cymreig na o'r capal a dylanwad y capal a crefydd ar sut ydda ni'n byw yn eitha pwysig. Dwi'n meddwl hefyd, mae gennym ni gylchgrona, yn amlwg mae yna ddylanwadau ungl Americanaidd ar y bywyd Cymreig hefyd. Mae gennym ni John Charles yn fan hyn, yn amlwg oedd o'n bwysig iawn i ni fel Cymru, ond o gylchgrawn Saesneg, a wedyn mae gennym ni'r hebog oedd yn gylchgrawn i blant tu ôl, mae hwnna wedi cael ei dynnu fan hyn. Felly dwi'n meddwl bod yn diwylliant a'n llynyddiaeth ni yn dylanwadu arna ni hefyd, a'n profiadau ni. Dwi'n meddwl, dych chi'n gallu sôn am y scouts a'r brownies a'r guides pan dych chi'n siarad efo pobl o Loegr, ond i ni yr urdd ac trip ysgol Sul ac ati, pan da ni'n sôn, mae gennym ni fan hyn dyddiad difyr. Dwi'n meddwl bod y candy floss yn perthyn i ni gyd yn ystod i'n Gymraeg neu'n Saesneg, ond yn sicr fydda trip ysgol Sul yn rhywbeth oedd yn cael ei edrych ymlaen ato fo'n cyfnod mam a nghyfnod i fel plentyn. Dwi'n dangos fo oed dwi'n siŵr. Ond dwi'n meddwl bod y dylanwadau yna sydd yn perthyn i'r Cymru, fatha'r urdd, fatha'r capal, yn bethau wirioneddol bwysig yn ei afal ynyn nhw, yn hytrach na bod ni'n mynd at y pethau generic na. Dwi'n gwybod bod ni'n gallu sôn am y 60au, ni'n gallu sôn am y Beatles ac ati, sydd yn brofiad i'r Cymru hefyd. Ond fydda ni sôn am boyband cynta, mae gennym ni y record o fanna, hogi ar wyddfa, ynde. Felly, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni yn sôn am yn diwylliant ni fel rhywbeth sydd yn wahanol, bod yna ddylanwadau ungl Americanaidd, fel o'n i'n dweud. Mae'r dylanwad Cymreig na'n andros o bwysig, a dwi'n meddwl bod y prompts Cymreig na, mae'r lluniau drwyddi draw, mae yna lun yn fan hyn, wedi cael ei dynnu ddim yn bell o fan hyn, ar lan llun padarn. Dwi'n meddwl weithiau mae lluniau yn gallu edrych fatha bod nhw'n bell ar wrtha ni. Felly, da ni wedi bod yn ofalus iawn efo'r ffotograffiaeth yn y llun, bod nhw'n atgoffa ni o ni fel Cymru, lle. Wel, ymateb cynnas ofnadwy, mae pawb, be ddedodd Ann yn y cartra'n Rhos, o'n i'm yn disgwyl hyn, meddai. Oedd hi'n disgwyl rhywbeth chydig bach. Dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth eitha prydferth. Dwi'n meddwl bod y lluniau mae Christina wedi dynnu, a hefyd ddylwn ni sôn am y dylunio, mae'r dylunio'n fendigedig, ond hefyd yr darluniau bach mae artist sydd yn byw yng Nghymru sydd wedi gwneud hynna hefyd. Valerian Leblond, dwi'n siŵr bod mynd i henw hi'n iawn, mae gen i ofn, ond hi sydd wedi gwneud yr lluniau i gyd, felly da ni wedi bod yn ofalus iawn. Dwi'n meddwl bod dyluniad ac edrychiad pethau yn bwysig, bod o'n edrych yn oeraidd, achos o bob dim o'n i wedi weld ar y we, rhyw ffurflen, a dwi'n meddwl bod ffurflenni'n codi ofn ar ran fwyaf na ni. Felly mae'r syniad na o syniad cynnas o'r darluniau a'r ffotograffa cyfarwydd yn gwneud gwahaniaeth i'r math o ymateb gewch chi. Ond be dwi wedi ddallt ydy bod lot wedi brynu fo fel rhodd, sydd wedi bod yn neis, wedi bod yn rhodd i'w mam neu i'w modryb. A bod o, be nes i drio wneud hefyd oedd, o'n i'n sylwi bod rhan fwy o'r llyfrau oedden ni'n weld o From My Grandparents. Wel, ddim pawb sydd yn cael plant. A felly oeddech chi wedyn yn cael gwarad a llwyth o bobl eich fysa di licio cofnodi hanes. A dych bod, da ni gyd yn mynd yn hyn, di'r ffaith bod gynnon ni ddim plant, ddim yn golygu bod gynnon ni'n hanes pwysig i ddeud. Felly, o'n i'n gobeithio bod fi'n bod digon eang yn y cwestiynau oedden ni'n ofyn, enghraifft efo plant, sgynnoch chi blant sy'n bwysig i chi. Felly, bod o ddim yn cyfyngu ar, neu bod chi'n meddwl o fedrai'm llenwi'r adran yma. Felly, oedden ni'n gorfod meddwl yn eitha gofalus ynglyn â sut o'n ni'n
cwestiynu fel bod o ddim yn gwneud i rywun deimlo fatha bod o'n perthyn iddyn nhw. Ond dyna'r ymateb dwi wedi gael ydy bod pobl wedi mwynhau y rhodd. Rydyn beth arall, dwi'n cofio pan nes i lansio'r llyfr nes i dweud, rydyn beth mae y dylunydd wedi gwneud job mor dda, dwi'n eisiau sboilio fo efo llawysgrifen fi. Felly mae rhai pobl yn meddwl, dwi'n eisiau gwneud o mewn beiro. Dwi eisiau gwneud o mewn pensel gynta. Neu siŵr bod fi'n gael o'n iawn. Ond ia, ymateb rili calonogol. Ac o'n i siarad efo rhywun yn ddiweddar oedd 'di brynu fo i'w mham fel anreg nadolig. Felly mae'n rhywbeth mwy cnusach, dwi'n meddwl, na lot o'r pethau sydd allan na i helpu rhywun gychwyn sgwrs. Oedd o'n rhywbeth mor, bod fi wedi cychwyn yno ar ôl i ni golli mam. Ond mi oedd mam, dwi'n deud ar y cychwyn, dwi'n fel, oedd hi yn un oedd yn licio, cof am mam, oedd mor hoff o hel atgofion. So dwi'n teimlo wedi gwneud rhywbeth fysa wedi bod yn agos iawn at ei chalon hi. Ac ei dad, wedyn oedd wedi colli dad blynyddoedd ynghynt, oedd o'n storiwr heb ei ail. Felly dwi'n meddwl bod fi wedi taro'r y ddau beth yna yn y llyfr yma. Mae'n brompt ar gyfer stori lafar, ond mae e hefyd yn gofnod ar gyfer y dyfodol, a dwi'n gobeithio. Dwi'n meddwl fysa nhw'n falch iawn ohono fo, a dyna di'r peth pwysica. Ond dwi'n meddwl na beth dwi'n andros o falch ohono fo, gathon ni bres fatha da ni'n neud yn hel cof am bobl. Gathon ni bres cof am mam, a nathon ni ddefnyddio fo i brynu, dwi'n meddwl, tua 60 o'r llyfr yma, i roi i cartra'r Rhos. Felly dwi'n teimlo wedi gallu talu nhw nôl am o'r caredigrwydd a'r gofal roddo nhw i mam. Felly oedd hwnna rhywbeth dwi'n falch iawn ohono fo. My name's Ellen Roberts and I'm head of site here at the National Slate Museum, and we're in the 1960s house where I took quite a few photos for this book that you see here. So yes, there's a connection between my work and obviously the work that I've done to create this book. So a few years ago, my mother suffered a stroke and had to go into a home. It was an absolutely lovely, supportive environment, and one of the first things they did was actually hand me a book so they could get to know my mum a little bit better. But of course, the book was in English, and I'm saying of course because there aren't many resources in the Welsh, really, in the care sector. There are more now, but certainly in those days, just a few years ago, there wasn't a book that they used to get to know my mum better. And I could not imagine asking her the questions in this book about her childhood, about how she felt about various things through the medium of English, because that was our second language. And although both of us were completely fluent in English, it just felt so strange and so foreign. And for her, having just suffered a stroke as well, for her to speak or even think about things in English would have been difficult. And I know we could have done it in Welsh and I could have translated for her and then written down in Welsh, but it just didn't feel right. And I thought, oh, there's a gap here, there's a huge hole here, really, which needs to be filled. And I spoke to Anne, who was the manager at the home, and she said, yes, I can't get my hands on anything like this. I think it would be great if you could translate this book. And I thought, okay, I'll translate it. And then when I got to it, I thought, actually, I don't want to translate it, because it doesn't actually reflect my culture or my mother's culture, and it doesn't have photographs or drawings in it which reflect the Welsh. So I decided, right, I'm going to start from scratch. And this is the result. So it's called Llwybrau'r Cof, which loosely translates to, I suppose, the paths of the memory, which, you can talk about neurological paths, but you can think about, this being a way back, as it were. So this is the idea behind it. It's supposed to be a treasure for the future, trysor y dyfodol, and a path to the past. So that was the idea behind it. I think, we always start at the beginning with the birth and so on. Although you don't remember that yourself, there are stories that are told to you about your birth and so on. But I think names in Welsh, we're very fond of our nicknames, and we're very fond of calling each other things other than our proper names. So my mother was called Anne Grace, but she was actually called Nancy. So there's a question about, well, were you called your proper name? So I think that is something that's particular to the Welsh. It might be in other cultures as well, but certainly that was something that I wanted to include. But the photographs in the book, if I go a little bit further, the photographs are taken, quite a few were taken in this house here. So this is a 1960s house, furnished,
as if it was a house in Llanberis in that period. Now, these will remind, I'm sure, people across Britain of their childhood, but there are certain things like the views of Llanberis. This is also taken, this is quite sentimental to me, because this is my own teddy and this is my daughter here in the bed upstairs. If I go a little bit further, you've got the slate there. Sorry, I will get to the one which is in Llanberis soon, I'm sure. Yeah, this is taken at the lake there. So yeah, try to use Welsh views, but also the questioning as well is about, you know, we could talk about things like the brownies and the guides probably in the English experience, but for the Welsh it would be the Urdd and how important going to Glanllyn or Llangrannog was, and also how important things like Sunday school trips were. So the chapel would have been really important, really key to Welsh culture during my mother's childhood and my own childhood as well. So yes, the trip, the annual Sunday school trip would have to have an ice cream, obviously. But it's to do with making sure that the prompts are there. I do mention the Scouts as well, because they did exist in Wales, but I asked them, did you go to an Urdd camp or were you a member of the Scouts? So that both experiences are covered. You know, even though I'm hopefully, you know, still compos mentis at the moment, but I think that's the time to do it, to be honest, when you are younger, when you do remember everything. So then it does become a path to the past, because you've recorded things while you do remember, and I've forgotten loads of stuff already, but seeing certain questions that will remind you, and then it will start that conversation and start you thinking about things that you haven't thought about in a while.